Kali, mane laso tu. Kopilo kopi labangso pini incident? Alam abang lapulo, non lason incident kepho ke lake lam kimi kali lake. Itum adet along, itum Karbi Anglong along. Batai batai lo la non itum pudam pute la non tribal atum abang, itum inglong akhei aphan ke nanglang krop khangjang. Tar mane latum kematha abang ke Karbi Anglong ke Karbi akhei adet kali pusi latum matha. Lasi pini inson a-incident kepho lake itum aphan katherak kami chot kali, lake itum phere me. Lasi nelitum ahin pen government kechunri angtung ke lahelo. La non otlangno keklem vek abang aphan immediate arrest nangji. Lapen labangso Diphu market along abang ke, la non la main market lo itum Diphu rongsopi along ke, ladak abang ke la keche aso atum aphan abang do-an abang ke trading license abang ingthanpik nangji pusi nelitum ahin ke demand po. La hala areng kepaso vek abangphu aphan chot kali ladak. Lasi angton dak non tribal do-an aphan ke kit, mane koson lo dak bepar keklem do-an aphan ke trading license ingthanvek nangji pusi lake nelitum ahin ke demand po lake. Lasi prapjin pen jongsi dak Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum, administration atum labangso aron ateng pen klemkle pulote lake nelitum ahin ke arjap thip. Lapen tan ongte penap arni dak Diphu market along pitong plang pone. Laso angdeng lo nonke. Athe nonke anuttin dan nonke sentiment alongsi dolo. Lasi prapjin pen labangso amonit aphan nep ingnangsi aron ateng pen ingsai nangpo. Trading license ingthan nangpo. Lapen ladak Diphu along Karbi Anglong alongsi alangli longle patta do pulote longle patta ingthan nangpo. Alangli jongsi voter ID do pulote voter ID ta alang ingthan nangpo. Tar mane Diphu dak Karbi Anglong pen alangliphan plungjui nangpo alang abang ke. Athe lapu-an ilitum akhei aphan nangkelang plot ke lake non apor ke chechak ding kedo nangji apor kali. Lake non dak Diphu chot lapu ilo. Kedamtang PGR, VGR along, hadak Kheroni along ta song athak lo ke ante. Hala itum thekdam longlo. Areng kepaso vek abangphu atum abang ke pini nep ingnanglo. Sita non lo alo abang bindas non kijui kedo kedam. Lasi lapuson abang ke non ke chechak ding nangnelo. Lapen ke chechak ding apor ta kalilo. Lasi nelitum ke kaphere aphan le non dak ke abang kali. Lapen komane kephere duk abang do damji chok labang neli chinine. Sitame nelitum ke pherelo. Lasi kaphere pen kengkam kachijori atum kalilo nelitum ke. Lasi komane abangphu jongsi katherak do kaphere kangring do pulote labang chininelo. Sitame nelitum ahin nangchiniri abang lalo. Karbi Anglong arat do-an ta non ke itum iklaivet kedo nangji apor lo. Inglong akhei do-an ke non iklaivet dosi itum kengkam chijor nangji apor lo. Mo itum aphan akengpak arum nangkebi pame ahut ansi itum kethuri pu ke lake un-elo. Lasi itum non lapuson akesung ahut jongsi, lapuson aghotona kepho ahut jongsi itum iphi churilo. Konane hem damjui, konane kachesong along klang vang nanglang dingding ma konane damjui. Party dhorom chelang pen amat, halasi kaningje la halasi kipulo le karjap le pu chomatha rong pen ajok. Jongsi konane tiffin thevan pen ingbola pulo tangte, lake nangli ta songjak helo, neli ta songjak kalilo. Lasi neli ahin pen kachiningri kangtung abang ke lahelo. Non labangso amonit aphan prapjin pen ingsai vek nangpo, ingsai se pulote nelitum ke thirthip si itum chesong pon halo.